wotsindika kwambiri akamakambirana zinthu zawo. Ndikhulupirira kuti n'chifukwa chake anthu awiri amenewa amamvana, komanso panali chikoka cha anthu awiri amenewa, komanso anali anthu okondana, chifukwa nayenso President Chakwera amaganiza mwakuya kwambiri. John Pombe Magufuli adali mtsogoleri wa namba 5 wa dziko la Tanzania ndipo anakhala pa udindowu mchaka cha 2015. Magufuli amwalira ali ndi zaka 61. Katswiri pa nkhani za ndale ku Chancellor College ya Mustafa Hussein ati dziko la Malawi lataya bwenzi pa imfa ya Magufuli. Anthu ena okhala mu mzinda wa Mzuzu adandaula ndi kuchedwa kwa ntchito yokonza msewu umene ukudutsa mkatikati mwa mzindawu umene akuti ndi wonongeka. Ina mwa misewu iyi ndi monga wodutsa ku Zolozolo Botanic kukafika kwa Luwinga umene akuti akhala akukonza kwa zaka zambiri. Msewu akukonza ndi ndalama zochokera ku thumba la Roads Fund Administration. Kuchokera mu mzinda wa Mzuzu nayu Sam Kalimira. Anthu a mu mzindawu afunsa phungu wa nyumba ya malamulo mu mzinda wa Mzuzu a Benex Mamulima kunena kuti alongosole chomwe chikuchititsa kunena kuti msewu usamayende mwachangu angakhale ndalama za ntchitoyi zilipo. Poyankhula ndi Times, mkulu wonetsa chitukuko kuderali achaonanga mweso anati anthu akumadera atatuwa atopa ndi kunamizidwa za ntchito yokhudza msewu. Amweso kenakanena kuti msewu omwenso anthu ambiri amagwiritsa ntchito kupita ku chipatala chikulu cha Mzuzu ndi wonongeka ndipo nthawi ya mvula umavuta kuyendamo. Ife ndi tinali woyamba ndithu kudandira kuti msewu kufunika thala ndi anavomereza boma kuti atimangira thala kumeneko. Ndipo anatiuza tinapita ku City Council anatiuza kuti ndalama zatuluka 1.4 billion yoti ambirebo kumanga msewu. Koma tinapeza kuti chaka chikutha palibe chene chochitika. Ndi tinapita so kuja ukafusa ndi chifukwa chani sizi kuyamba naona taya ndalama zinasokonekera zinagwira ntchito ina ndife tinaloda kwambiri. Koma Noamwa Mulima anena kuti anthu akuderali asadere nkhawa ponena kuti msewu ulikale mu ndondomeko yoti aukonze. Amwe Mulima anena kuti ntchito yomanga msewu inayamba kale ku dera la Matete chakuchimaliro ndipo anena kuti upitirira kukadutsa kuderali kukafika kwa Luwinga. Anthu asadandaule. Chimene ndikunenera ndichoti boma ili la Chakwera lapanga maprogram. Kale mmene ndikunenera msewu ochoka ku Mzuzu Government Secondary School Technical paka ku Luwinga it will act ngati ni bypass. Msewu ukatha ndi kuti udzagwiranso ntchito ngati msewu wina omwenso ukudutsa mu mzinda wa Mzuzu ndipo anthu chaukaronga kupita ku Nkhatabe ndi omwe azawugwiritsira ntchito. Misewu ina yomwe yapindula nawo ndi ndalama za Roads Fund Administration mu mzinda wa Mzuzu ndi wa Mchengo wa Target, Sos Kaboko, Sungana Chiwavi komanso Airport Chiputula. Akuluakulu mboma la Phalombe ati ayamba imitsa ntchito yopereka katemera wa AstraZeneca m'madera ena. Iwo ati achita izi kamba kakuchepa kwa mafuta agalimoto zonyamulira katemerayo. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ofalisa nkhani za boma la Phalombe a Daniel Chirumu anena izi pa mtsutso omwe unakonzedwa ndi bungwe la Development Communications Trust DCT. Achirumu ati ndondomekoyi idzayambanso vuto la mafuta likaunikidwa. Zimenezo ndi kuchepa kwa mafuta angalimoto kuti sitingathe kupitiriza chifukwa amene tinali nawo ndiwongokwanira kunyamulira patients. Ndi titaona mu mphika mwathumo tinaona kuti so tidziyenda kukapereka katemerayo ndi kuti odwala akapezeka ma health center tilephera kukatenga. Oyendesa ntchito za bungwe la Development Communications Trust DCT Azioni Mayaya ati mkumanowu unali ufunikira. Kubwera kwathu pokumaniza nzika za kuno kwa Nkhwayi kapena kuno kwa Khando ndi adindo akuchokera ku console ndi akhansala awo kunali kuti tiakumanize magulu onsewa kunena kuti kodi nzika zikudziwapo chani za thandizo la ndalama lomwe lakhala likubwera pa nkhani ya COVID-19. Mothandizana ndi bungwe la Oxfam, DCT ikugwira ntchito yolimbikitsa ufulu wa anthu okhala ndi thandizo la kuchipatala loyenera maboma abalaka ndi Phalombe. Pakadali pano omenyera ufulu wa umoyo wa anthu amaziko matemba ati kuyimitsa katemerayu kukhoza kuyika miyoyo ya anthu ena
pa chiopsezo. Pakadali pano ofalitsa nkhani mu nduna wa zaumoyo a Joshua Malango ati sakuziwapo kanthu pa nkhaniyi ndipo apempha nthawi asanathirepo ndemanga. Bungwe la Human Rights Defenders Coalition ladzudzula mchitidwe osonkhanitsa anthu ochuluka m'misonkhano ya ndale pokonzekera chisankho chachibwereza ku mapeto a mwezi uno. Bungweli lanena izi mukalata imene latulutsa lero imene wasayinira ndi wapampando wake a Gift Trapens ndi mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a Luke Temple. Jameson Jauluka andi zambiri. Masamba a mchezo wa intaneti komanso nyumba zofalitsa ndi kusindikiza nkhani mwakhala muli zithunzi za anthu amene akupikisana nawo m'maudindo osiyanasiyana pa chisankho chapadera chimene chikubwerachi ndi zipani zawo akuyankhula kwa anthu ochuluka kwambiri. Bungwe la HRDC likuti kusonkhanitsa anthu ochuluka chomwechi kukuyika miyoyo ya anthu wapachiopsezo komanso ndi kuphwanya malamulo ochepetsera kufala kwa matenda a COVID-19. Bungwe la HRDC likumbutsa zipani kuti mfundo zothandizira kuchepetsa kufala kwa matenda a COVID-19 zikuyenera kuti zizitsatidwa bwino lomwe chifukwa ndi mbali imodzi ya malamulo a dziko lino. HRDC yati dziko la Malawi silingakhwefule pano mfundo zodzitetezera ku matenda a COVID-19 pamene dziko lino likuoneka kuti likupambana nkhondoyi. Pa nthawi imodzimodziyo bungwe la HRDC ladzudzula mchitidwe wopereka zinthu zosiyanasiyana kwa anthu kuti adzawavotere. Atembo komanso atrapens ati kupereka zinthuzi ndi kuphwanya mfundo za malamulo oyendetsera zipani za ndale kamene amadziwika kuti Political Parties Act a mchaka cha 2018. Pamenepa bungwe la HRDC lafunsa bungwe loyendetsa ntchito za chisankho la Malawi Electoral Commission kuti lionetsetse kuti malamulo onse okhudza chisankho akutsatidwa. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri takhala nazo. Bliss Body Lotion is well refined to give your skin full hydration, leaving you feeling fresh throughout the day. Bliss Body Lotion is a top-range body lotion which contains natural extracts and is found in 3 flavors at a very reasonable price. Bliss Lotion Aloe Vera, Bliss Lotion Instant Hydration, Bliss Lotion for men. Get yourself Bliss Body Lotion today in all leading stores across the country. I like how your hair glows. Titi go wild and nobody close. Soft and healthy, your hair got game, I see the magic. It's MPL hair oil. It's MPL hair oil. MPL hair oil enhances your hair growth, keeping it strong and healthy. Get yours today in all leading stores across the country. Chafuta nchani? Pakazanga ali pa chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatalako. Ndikuyenera ndifike ku msangamsanga. Chakuchitikira ndi chani? Ali ndi malungo? Ayi, nzopya. Ndi nchani nanga? Chani? Akukabaisa Jackson olelera. Enake anandiuza kuti zinthu zimene chazi sizabwino iya. Anakunamizani. Njira zolelera nzosaopsa nkomwe. Zona. Etu. Inde. Akazanga anagwiritsa ntchito Jackson olelera kwa chaka. Tisanapange chiganizo chokhala ni mwana wathu woyamba. Ndipo taonani pano momwe tilili athanzi. Kutere kuwa akazanga upanga zolondola? Inde. Apa ndemwe ndi masula. Musamvere mabodza ndi nkhamba kamwa zokhudza njira zolelera. Pitani ku chipatala chomwe muli nacho pafupi kuti mukamve zoona.
Kupitirira ndi nkhani zathu madzulo ano, kampani ya Nissan Malawi yapereka thandizo lodzitetezera ku matenda a COVID-19 pa chipatala cha Bwaira mu mzinda wa Lilongwe. Katunduyu ndi monga zotchingira nkhope ndi mphuno, magulovesi komanso ma apron. Tindi zambiri mu ripoti ili limene walemba ndi Fale Banda. Poyankhulapo pamwambo wopereka thandizoyi, a Theodora Amos Katundula anati iwo apanga izi poyankhapo pa pempho lomwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ananena poyitanira makampani komanso mabungwe kuti athandizepo polimbana ndi nkhondo yothana ndi COVID-19. Iwo anati akasiku oyamba ngati kampani ya Nissan kupereka thandizo ku nthambi ya zaumoyo, ndipo analonjeza kuti apitirira kupereka thandizoli. Thandizo imene sikuti ndikoyamba. Last year tinapanganso thandizo lotereri ku Kamuzu International Airport. Nthawi imene tinawonjezerapo zinayi zinthu zomwezo koma tinawonjezerapo ma sanitizer. Going for kupita kutsogolo tikupempha kuti nkhondo idakalipo ngati Nissan Malawi tikuyenekabe kuthandiza nduna wa zaumoyo kupanga fight nkhondo imeneyi. Polandira thandizoli, mkulu wa zaumoyo m'boma la Lilongwe Alinafe Tambala anati thandizoli lafika nthawi yoyenerera ndipo lithandiza kuti anthu ogwira ntchito zaumoyo agwire ntchito zawo moyenerera. Tilothokoza kwambiri kwa chithandizo chimene gaila lero a Nissan Malawi atipasa timati mapipi zimene zozitetezera pogwira ntchito. Ifeyo ngati achipatala ntchito ya COVID tidakagwirabe, timaona mapatient a COVID, tikuyenda m'makomo komanso timapanga za screening, panonso tikubaya katemera. Wiki ino tikubaya katemera wa anthu ogwira ntchito mchipatala. Wiki yamawa tipeza kuti tikupanga extend kwa ena amene timati social group komanso ku public. Ndezo seze sitingapanga kupanda PPE. Aliyense ogwira ntchito mchipatala asanambopanga chilichonse amayenera kuvala zozitetezera. Atambala anaonjezera ponena kuti chiwerengero cha anthu odwala matenda a COVID-19 chachepa m'bomali, ndipo kwa masiku angapo palibe wafa ndi matendawa. Ndipo kampani ya Nicolife yalowa mu mgwirizano ndi kampani ya Good Service komanso bungwe la Medical Aid Society MAZIM pokhazikitsa mochware yolipiritsa. Mkulu wa Nicolife Eric Chapola wati ubalewu uthandiza makasitomala awo kuti adzilandira thandizo mwamsanga komanso pamalo amodzi mosavuta. Kumbukaliwo andi ripoti limene akuwerenga ndi Fale Banda. Achapola adati kampani ya Nico ndiyokonzeka kuthandiza makasitomala ake. Pali zitatu a Nicolife, MAZIM ndi Services. AMAZIM ndi mamembers awo amene amapatsa medical aid akamadwala. Akamwalira a Nicolife anabweramo ndera kuti ife tizikupasani chipepeso 1,750,500. Chipepeso chimenechi timapereka services. Kuzagula bokosi la maliro, tenga pa magamulo ehayala, equipment yolowesera maliro m'manda, zonsezo timaperekedwa kutokera Mkulu wa kampani ya Goodwill Funeral Service Anderson Makhusu ati akulingalira zokhazikitsa malo ngati omwewa ku Blantyre komanso Mzuzu. Takhala tikuona anthu amene amavutikira ikafika nthawi yachisoni. Anthu amazungulira kuti akapeze ma services kuchokera kwina ndi kwina. Koma ifeyo taona kuti zonsezo zimene anthu amafunazo kuzibweretsa pamodzi, tibweretse makasiketi pamodzi, tibweretse mbali yopanga embalming pamodzi, akafuna autopsy akhale pompo, tikhale ndi chapelo pompo, anthu abwere atenge ma services ena, apangire mbanga, atenge galimoto, azipita kukayika zovutazo. Polankhulapo pamene amakhazikitsa malowa, mfumu ya mzinda wa Lilongwe ya Juliana Kaduya anati malowa achepetsa kudzadza komwe kukadalipo ku chipatala cha Kamuzu Central. Nkhani ya console kalekale ife ya console pamene matenga kugawa kwambiri nkhani ya zinajenga zimenezi timacha kwathandiza anthu okhala mu mzinda ndi magalimoto amene mchizungu amatchera kuti mahesi. Koma pakali panopo ndi kukula kwa Lilongwe City Council kwa President Wanitsi. Ndi ndikubwera kwa Goodwill ndikuti ndinosanga kwambiri kuti anthu mu mzinda wa Lilongwe at least akhala ndi wotsamira pawo, akhala ndi nyumba yawo ina yopangirako mambo wa maliro. Mamembala a MAZIM akupindula ndi ndondomekoyi yomwe imapereka zinthu zosiyanasiyana zofunikira pa maliro. Nkhani zathu pakati pano ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Aphungu a ku nyumba ya malamulo ali makhonsolo akhala akuononga ndalama
za chitukuko za thumba la CDF. Boma lati ndilokonzeka kuthandiza dziko la Tanzania pa dongosolo la maliro a John Magufuli, ndipo anthu okhala ku Mzuzu adandaula ndi kuchedwa kwa ntchito yokonza msewu. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina intaneti pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi, khalani motalikana ndi anzanu, komanso valani mamaski nthawi zonse kuti mudziteteze ku COVID-19. Ndine Ricky Nsikiti, Madzulo pambana. Madzulo abwino, ndine Edita Soko kupatsirani mmene nyengo ikhalire usiku uno komanso mmawa. Kukhala kwa mitambo ndipo kugwa mvula ya mabingu makamaka m'madera a mzigawo zakumpoto ndi pakati usiku uno ndi mawa mmawa. Mawa masana kudzagwa mvula ya mabingu m'madera ambiri makamaka m'madera a mzigawo zakumwera ndi pakati. Tsopano tikupatsirani mmene kuyembekezekera kutenthera komanso kuzizira m'madera osiyanasiyana. Kwa Ngabu kuzatentha ndi madigiri pakati pa 25 ndi 35. Blantyre madigiri pakati pa 19 ndi 28. Kulilongwe madigiri pakati pa 18 ndi 28. Mangochi madigiri pakati pa 23 ndi 32. Kumzuzu kuzatentha ndi madigiri pakati pa 17 ndi 27. Mphepo ikuomba kuchokera kuvuma koma idziomba mwamphamvu m'madera omwe mugwe mvula ya mabingu. Nkuja mvula idzagwa m'madera ambiri makamaka akuchigawo chakumwera. Tsopano tikupatsirani nthawi imene dzuwa likuyembekezereka kulowa komanso kutuluka m'mizinda. Kumzuzu dzuwa lidzatuluka 12 minutes to 6 ndipo lidzalowa 3 minutes to 6. Kulilongwe dzuwa lidzatuluka 11 minutes to 6 ndi kulowa 1 minute to 6. Ndipo ku Blantyre dzuwa likuyembekezereka kudzatuluka 18 minutes to 6 ndi kudzalowa 4 minutes to 6. Mene mundi mmene nyengo ikhalire, munali ndi ine Edita Soko. Usiku wapambana. Chavuta nchani? Pakazanga ali pa chiopsezo. Ali kuti? Kuchipatala.